Johar ge, Ho Samaj Live channel re abena eladar. Saheb, abena unurum lote aben nen hartal bisay re aben china ben kaji sanangoa? Johar ge, sabin abu Ho Samaj Live nel tan ko, ako sabin ge johar ge. Abuye jo nina hartal sambandhit jo okana abu mang bu rike kede Rungta Steel prati. Endo abu nina abuye hak reya ladai tene. Abuye majdur ko prati abuye hak reya ladai tene. Ina mente abu nina esu kaji redo na esu baniye rup te bu ladai jailo, okon eperang kage, rukom kage. Mane saiddhantik rup te okon ladai reya jo rup rekha bai kene hisab te bu ladai tene. Jahan tak ne ladai reya sawal, endo na nikina sir king kaji kel leka. Endo nina jo na 18 tarik reya jo date bai kene, nen date re kuch na kuch result olteya sambhavana mena. Endo abu imin mane unlegal mang do ka tana chi company ka emana tinge menteya. Company emana tinge. Jo saki nina unlegal mang ka tana, legal hora reya mang tana. Ina mente aling ling meneya, chi nen mang torang abuye pure geya inka atkaro tana. Inka atkaro tana. Acha saheb, endo do aben inka ben chirgel tana. Esu pure bite macha. En aben china nen worker tana ben, mane to abu mendo majdur ge tana bo. Aling jagar keda. Aling ho ling worker tan geya, aling nen re sal 2 hoyena, aling fitter ling paid tene mechanical re. Acha, acha. To jahan tak aling nele tana ling sosan do esu pure ge hoba tana. Chilken, chilken sosan ko hoba tana? Sosan mene re do, na jaise ki esu marang samasya tabu payment reya be time. Acha, be time na. Be time. Jo ki ende kuch time bano ena. Okon tarik do 10 tarik re hoba tana, okoy do 15 re hoba tana, okon mise do 20 re hoba tana, okon mise do 30, 32 pe, 35 pe betan tana kaji reya kaji. Thik geya. Acha, dusri samasya ondo mindo mena marang teya. Nen re jo na regulation ko bai kede 12 ghanta duty teya. Acha. Thik geya. Endo 12 ghanta duty teya do niyam ta do banoa. Central government ya rule hisab te. Endo nina 12 ghanta reya duty ko duty chite, jo ki 8 ghanta reya tabu duty teya abu e mena. Thik geya? Acha, acha. Acha, tisri samasya sabko marang teya PF reya tabu mindo mena. Acha. PF jitna ko kata itna 12% akoa angsdan eme teya dorkara contractor ko. En angsdan em boro lagid te PF kako jamay tana. Acha. Esu pure nende marang matter mena PF reya, jo ki esu pure okana ko hapa kan geya ko, nen PF bisay reya jana kako kaji tene. Khud alinge na tak re minyet ge PF jama kana, baki PF taling na hold re mena, chine chike kana, ina reya jao ge aling ling jagari tene. Haan, acha kar denge, kar denge, kar denge mente na tak re inka tege mena. Ende do, enete, acha, ondo minyet samasya, jaise ki na biter re tabu. Biter re abu worker ko lagi jan subide bano reya. Canteen reya subide banoa, da nui reya subide banoa. Ondo nen re jana kuch jodi hobayena worker koa, jaise to jan durghatna hobayena, en re neltan ko reya bahut marang samasya mena chi jan treatment ko esu ya ta namo te. Mane medical chi chikitsa lekana ko byabostha banoa te. Medical do mena, halanki na company laparwahi te ina ko sahi rup te kako chalaw de. Ka chalaw tana te. Endo aling ho na worker king ge, aling nutum hoba tana Jagdish Birue, aling hoba tana Manjari parkand Roladi atu. Endo aling ho nele sambandhit mena aling chine mente chi abuye lagid do abu ge ladai te hobaoa. Bilkul. Nen re do jan neta peta koa dorkar do banoa chine mente abu nen re worker koa ladai tene, abu worker ko hisab te na do ladai te hobaoa, kanuni rup te, legal rup te ladai bu, nishchit mena abuye jit hobaoa tabu. Ondo nen hartal re abu worker ko chibin pure dinga bu eme tana? Ho, abu kaji kel leka, abuye worker ko nen re kuch na kuch sath do ko eme tan ge, jaise ki na tisinge hartal re kuch do war ko taine, kuch kako hujune. Acha thik geya, kaji re do na war taikne tero ko dinga tan geya ko. Acha, kuch do ko boloyena ko paidi te. Endo na abu jagar ke leka kuch do holay to kai diya kat koa. Ene inkan samasya ko hoban tana. Ondo na abu hartal reya ne na 18 tarik re jo okona hobaw tana, ina reya rup rekha ayar pay nanga kaji de wa enum sing chikene abu decision hobaw tana, abu chiken decision ko hobaw tana. Acha. Esu supure Bitem saheb Ho Samaj Live re jodaw len lagid johar. Johar. Iya, endo do na bu nel ayum tan taikina Rajnagar parkand reya Chaliama ando Kuju hatu sthit Chaliama Rungta mines sambandhit intare paiti tan horokin jagar taikina chi intare chilken chilken painaiti ko sentana, chilken sataw chi sosan ko sasati ko hobaw tana worker chi majdur ko lote nena reya nenel met tekin chirgel tal lekate usar besar tan kin jagar bue. Ondo tising dusra din 72 ghanta reya hartal re dusra din ho tising hartal sesen tan geya. Ondo tising ho kuti payete paiti tan ko hageya ko kako bitayena ondo kako boloyen taikina company biter te.